ဆရာတော် ရှောင်ရ နာခါချာ ဆရာ နာ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe bhūtā sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Siddhiyā. Idaṃ me idaṃ me ñātīnaṃ hotu ñātīnaṃ hotu sukhitā sukhitā hontu ñātayo hontu ñātayo. Idaṃ me idaṃ me ñātīnaṃ hotu ñātīnaṃ hotu sukhitā sukhitā hontu ñātayo hontu ñātayo. Idaṃ me idaṃ me ñātīnaṃ hotu ñātīnaṃ hotu sukhitā sukhitā hontu ñātayo hontu ñātayo. Iminā iminā puññakammena puññakammena mā me bāla mā me bāla samāgamo samāgamo sataṃ sataṃ samāgamo samāgamo hotu hotu yāva yāva nibbāna nibbāna pattiyā pattiyā. Idaṃ me puññaṃ idaṃ me puññaṃ āsavakkhayā āsavakkhayā vahaṃ hotu vahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ idaṃ me puññaṃ nibbānassa nibbānassa paccayo hotu paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ sabbasattānaṃ bhājemi bhājemi te sabbe te sabbe me samaṃ me samaṃ puññabhāgaṃ puññabhāgaṃ labhantu labhantu. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca atho nibbānasampatti iminā te samijjhatu.